comme je descendais des fleuves impassibles. Je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus au poteau de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteur de blé flamand ou de cotons anglais. Quand avec mes haleurs on finit ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Dans les clapotements furieux des marées, moi, l'autre hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus. Et les péninsules des marées n'ont pas subi tohu-bohu plus triomphant. Je courus. La tempête a béni mes éveils maritimes. Plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots qu'on appelle. Sans regretter l'œil niais des falots. Plus douce qu'aux enfants la chair des pommes sûres, l'eau verte pénétra ma coque de sapin, et les taches de vin bleu et des vomissures me lava, dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors, je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lactescent, dévorant les azurs verts, où flottaient son blême, et ravi, un noyé pensif, parfois descensif, parfois descend. Où, teignant tout à coup les bleuités, délire et rythme lent sous les rutilements du jour, plus forte que l'alcool, plus vaste que nos lyres, fermente les rousseurs amères de l'amour. Je sais, les cieux crevant en éclairs, et les trombes, et les ressacs, et les courants, je sais le soir, l'aube exaltée ainsi qu'un peuple de colons, et j'ai vu quelquefois ce que l'homme. J'ai vu le soleil bas, taché d'horreurs mystiques, illuminant de longs figements violets. J'ai vu, pareil à des acteurs des drames très antiques, les flots roulant tout loin leurs frissons de volets. J'ai rêvé, la nuit verte, aux neiges éblouies, baisé montant aux yeux des mers avec lenteur. Circulation des sèves inouïes. J'ai rêvé. Et l'éveil jaune et bleu des phosphores chanteurs. J'ai suivi des mois pleins, pareil aux vacheries hystériques. La houle à l'assaut des récifs. Sans songer que les pieds lumineux des maris puissent forcer le mufle aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables Florides. Mêlant aux fleurs des yeux de panthère à peau d'homme, des arcs-en-ciel tendus comme des brides, j'ai heurté sous l'horizon des mers à de glauques troupeaux. J'ai vu fermenter les marais énormes, nasses ou pourris dans les joncs tout un léviathan. J'ai vu des écroulements d'eau au milieu des bonasses et les lointains vers les gouffres cataractants. Acier. Soleil d'argent, flots nacreux, cieux de braise, échouages hideux, au fond des golfes bruns, où les serpents géants dévoraient des punaises, joie, des arbres tordus avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants. Des écumes de fleurs ont bercé mes dérades et d'ineffables vents. Montez-les un instant. Martyr lassé des pôles et des zones, la mer, dont le sanglot faisait mon roulis doux, montait vers moi, ses fleurs d'ombre courant tous jaunes. Et je restais, ainsi qu'une femme à genoux, Presqu'île, ballottant sur mes bords, les querelles et les fientes d'oiseaux clabaudeurs aux yeux blonds, et je voguais, lorsqu'à travers mes liens frêles, des noyés descendaient dormir, à reculons, Or moi, bateau perdu, sous les cheveux des anses, jeté par l'ouragan dans les terres sans oiseaux, moi, dont les monitors et les voiliers des anses n'auraient pas repêché la carcasse ivre d'eau. Libre, fumant, monté de brumes violettes, moi qui trouais le ciel rougeoyant comme un mur qui porte, confiture exquise au bon poète, des lichens de soleil et des morbes d'azur, qui courait. Taché de lunules électriques, planche folle,
escorté des hippocampes noirs, quand les juillets faisaient crouler à coups de trique les cieux ultramarins aux ardents entonnoirs. Moi, qui tremblais, sentant geindre à sa contenue le rut des béants, et les maelstroms épais, fileur éternel des immobilités bleues, je regrette l'Europe aux anciens parapets, aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidéraux, et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Est-ce en ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles? Millions d'oiseaux d'or, ô future vigueur. Mais vrai, j'ai trop pleuré. Les aubes sont navrantes, toute lune est atroce et tout soleil amer. L'âcre amour m'a gonflé de torpeurs enivrantes. Oh, que ma quille éclate! Oh, que j'aille à la mer! Oh, que j'aille à la mer! Si je désire une eau d'Europe, c'est la flash noire et froide au vert, le crépuscule embaumé, un enfant accroupi plein de tristesse. Lâche, un bateau frêle, comme un papillon de mer. Je ne puis plus baigner de vos langueurs. Ô lames, enlevez leur sillage aux porteurs de coton. Ni traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons. Ni traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons. Comme je descendais les fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux-rouges criards les avaient pris pour cibles, les ayant cloués nus aux poteaux de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages porteurs de blé flamand ou de coton anglais. Quand avec mes haleurs on finit ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Dans les clapotements furieux des marées, moi, à l'autre hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus et les péninsules des marées n'ont pas subi ton hubohu plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes. Plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots qu'on appelle rouleurs éternels de victimes. D'inuit, sans regretter l'œil niais des falots, plus douce qu'aux enfants. La chair des pommes sur l'eau verte pénétra ma coque de sapin. Et dès lors, je me suis baigné dans le poème de la mer, un fusée d'astres et lactescent, dévorant les azures verts où flottent les emblèmes et ravis un noyer pensif parfois descend, où teignant tout à fait.